Hello, Lavis! It's another Pamper Day diri sa The Elixir Aesthetic Center sa Argao. So today will be handled by Giselle and atong i-enjoy ang ilang services na Korean glass skin facial treatment, Pico laser treatment for the face, and also the underarm laser hair removal and underarm whitening. So muna ako mga posing diha sulod sa ilang center, guys. And that is Giselle handling my service right now. So gitrapuhan na ni Giselle ang atong naong para ma-remove ang mga hugaw sa atong dagway kay gikan taga-travel sa balay. Then next would be the facial foam cleanser na i-massage ni Giselle to remove the impurities sa atong naong. Kay again, gabiyahe ta gikan sa balay padong sa center. So kailangan i-remove ang atong mga abog-abog sa naong una ta mo proceed sa lain na mga processes. So next would be the facial scrub after the facial foam cleanser. So the facial scrub will be removing mga stubborn dirt sa atong mga naong, and if you can see it's being massaged and lathered sa atong face. All over the face gyud na siya, guys, ha, to remove the dirt and mga stubborn mga dirt sa ato ang naong. So kana gi-massage nagmaayo ni Giselle. Next is giona ang hot steam para i-soften ang mga pores nato, mga tangtang na ang mga whiteheads and blackheads. If you can see, giprick na ni Giselle ang atong naong para ma-remove ang mga whiteheads and blackheads. So next is the suction machine. Nindot kay ni siya na process, guys, kay ang inyong mga pores higupon didto ang mga hugaw na nanood sa mga pores ninyo. So kani tibok naong na pud ni butang ni Giselle ang suction machine. Next would be, of course, the application of the retinol serum. So aside from the benefits that you'll be getting from the retinol serum na magpa-shiny sa face, and then humot kay ni siya, guys. So aside sa benefits na ingato na inyong makuha, kani pag massage retinol serum, this is also used para ang mga equipment later on na gamiton sa tong naong mo glide through ra siya, dili siya mupilit sa inyong naong. So next would be the galvanic machine. This is used to flatten the pores and tone the face as well. So kaning galvanic machine nindot kay ni siya sa pamati. Although you can feel na naay mga electric na mga effects sa inyong naong, but this is still safe for the skin, guys. So next would be the eye bag removal. If you can see, wala ra kay koy problema sa eye bags because kanang sakto lang akong pahuway sa everyday nako na life. I have 8 hours of sleep every day and morning shift ko, so di ra kayo problema ang eye bags. But if you have issues with eye bags, feel free to have the Korean glass skin facial treatment para ma-remove ang inyong eye bags. Next is the ice head or the cold hammer. This is a very relaxing part of the Korean glass skin facial treatment because this will be, aside from it being very cold, so if you can see, relax kay ko, ang gamit ani niya gyud is to close the pores kay ganina gihat steam man atong naong. So karon gi-cold siya para ma-close na ang pores. The next part is the high frequency. Ang high frequency is antibacterial ang iyahang effects ani. So if namoy mga ang inyong skin kay prone to acne and other bacteria, mga tangtang to siya, pangpatyon ang mga bacteria sa inyong naong. So next is the Pico laser treatment. This is one of my favorites sa Elixir because it lightens and eventually removes the dark spots and acne marks on the face. So I love this step, Jud. Next is the shaving. So if you can see, medyo napay mga dark spots ang akong underarms. Pero guys, I really love the effect sa underarm laser hair removal and whitening nila because it's really effective. 5 months na ko, sige balik-balik sa Elixir, and I can see jud that the hair is already lessened and ni thin na gyud siya. And then ni whiten gyud ang ako ang underarm skin. So thank you so much, Elixir, for sponsoring these services. If you want to support them and if you have any inquiries, feel free to ask them through their Facebook page. Thank you so much for watching this video and I hope to see you on my next vlog, lovies. Bye!